Sebelum Anda menonton video ini, jangan lupa untuk menekan tombol subscribe dan komen and share supaya kita selalu berkarya dalam channel ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wansyur wahfaz wa ayyid nahdlatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Al-Mukarram Al-Ustaz Haji Naji Abdul Azim, Ketua Pengurus Cabang Nahdlatul Watan Kecamatan Jerowaru. Yang hormati dan muliakan para tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh, para pengelingsir, rekan-rekan tulab Ma'had Zainul Hafiz Labarang, singkatnya hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngiring sareng sami panjatkan puja beserta puji syukur kepada Sida Allah Subhanahu wa ta'ala. Samasih kayun icanin tiang pelungguh sami niki nikmat. Masih kayun icanin tiang pelungguh sami niki paica. Sehingga alhamdulillah elek kepian bian semangkinan niki tiang pelungguh sami pergunaan ruang nikmat-nikmat desida Allah Subhanahu wa ta'ala untuk Nabi, untuk menghadiri salah satu acara peringatan Hari Besar Islam, yakni memperingati kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawilan nikah dawak yang ngiring sarang sami untuk mengungkapkan rasa tampiasih tiang pelungguh sami kepada Sida Allah Subhanahu wa ta'ala, yakni dengan sama-sama tiang pelungguh sami mengucapkan kalimatul hamdalah dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Sengak Nabi, sengak alhamdulillah niki tersebut ya aran roksus syukri, pokok dasar dengan bersyukur kepada Sida Allah Subhanahu wa ta'ala.
kalimat alhamdulillah ia pokok dasar dengan bersyukur tiba desida Allah Subhanahu wa taala. Ma syakarallaha 'abdun lam yahmadahu. Di teparan bersyukur sebut dengan tiba desida Allah Subhanahu wa taala lamun ande memuji Allah Subhanahu wa taala. Yang alhamdulillah niki taman selapu puji saempat. Elek lapas alhamdulillahirabbil alamin. Kedua kalinya salawat beriring salam mudah-mudahan selalu tercurahkan tiba keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan era jelo kiamat dengan berkat tiang pelunggu sami bersalawat kepada beliau, tiang pelunggu sami pulih syafaat beliau era jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Mawinan nikah dawak tiang iring salam sami untuk mengucapkan salawat kepada beliau sebagai rasa tampiasih, rasa terima kasih tiang pelunggu sami dengan sama-sama mengucapkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sehingga pengantikan Nabi idza shallar rajulu ala nabi sallallahu alaihi wasallam marratan fil majlisi ajza'a anhu ma kana fi dzalikal majlis. Lamun arak sopok dengan salawat tiba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekali rek sopok majlis malah pengiringan semakin niki Nabi balasan Allah Subhanahu wa taala ajza'a anhu ma kana fi dzalikal majlis. Oh yang tercukupi ruang kebutuhan irut dengan senuk selaku searah majlis senuk. Nah, alhamdulillah baru sedek teman mulai niki bapak sampun bimbing tak barang-barang baca sholawat. Alhamdulillahirabbil alamin. Ampura juru niki nggih tambah ketua. Pira kengolek tentang dedeman ngaji niki. Nggih? Pira kengolek tentang dedeman ngaji sanggup dengan ini sejam? 2 jam. Sanggup 2 jam? Lalu tiang deh sanggup. Sidang sanggup lalu tiang deh sanggup. Nah, semai-mai wah nggih. Semai-mai. Nabi mau tak memperingati maulid baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Paling sekali mau tak memperingati maulid baginda Nabi besar Muhammad niki 4. Pertama niki pahala inti memperingati maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi niki zikrul anbiya'i minal ibadah. Menyebut-nyebut Nabi itu adalah termasuk sebagian daripada ibadah. Niki pahala inti. Sebut ingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki termasuk daripada ibadah. Pahala inti tiang pelunggu sami rayaan maulid baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi zikrul anbiya'i minal ibadah. Sebut-sebut Nabi, ingat-ingat Nabi sallallahu alaihi wasallam niki termasuk ibadah. Nah, pengiringan bersama makin niki salah satu cara yang perlu sami ingat ojo peristiwa kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sak pertama. Sak kedua Nabi pahala iktikaf. Pahala tiang perlu sami iktikaf elek santren niki. Mani tadafa imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dzambih. Sai-sai sa iktikaf imanan dengan penuh keimanan
wa ihtisaban dan penuh dengan keikhlasan, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, yang tampunan ruang dosa salah sida-sida Allah Subhanahu wa taala. Niki pahala kedua tiang penunggu sami memperingati kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakatalun Nabi pahala keakraban, rasa tunah kangen sesama manusia, sesama masyarakat. Pahala rasa tunah kangen, rasa saling mencintai, saling menguatkan di antara masyarakat. Niki tiap pelgusami jalin elek santren samulia niki. Silakan menede ada acara maulid, dan mungkin bedai menitan deh. Pasti sibuk arah ele bangkat niki arah oleh macam tahu niki. Lalu karena acara marak niki, jalinan silaturahim tiang pelgusami terkuatkan, semakin kuat. Pahala keempat Nabi, keempat niki yang berbentuk. Nabi mau dan memperingati maulid baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, keempat niki ya berbentuk. Telu niki dia berbentuk, keempat ya berbentuk. Nabi niki bareng demet selesai mau teduh dulang ya, mau bareng demet selesai. Ampura lagu dek apa pilih dula lagu biasa dia doang dek pasti tak jauh tak berkah dek sadagang dengan tangan kosong pulang pun dengan tangan kosong pasti lah berkat terbalik. Niki sak mau tolik memperingati maulid baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid Nabi kenal maulid arah dengan kenai maulud, arah elah melut dunia. Melut jadi lain kenal, jogang kenal lamun melut. Biasa kenal niki maulid apa maulud? Maulid biasanya maulid. Lamun maulud arah kenal edah. Lamun kenal maulid niki kenal isim zaman dalam ilmu nahu. Waktu kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelo tahun kelahiran, bulan tahun kelahiran, waktu jam tahun kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki kena maulid isim zaman. Arti penghormatan terhadap bulan kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kena lamun maulid. Lamun kena maulud ja bentuk isim maf'ul, artinya yang dilahirkan, bayi yang dilahirkan. Nabi kena penghormatan terhadap bayi yang dilahirkan, yakni baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melen kena maulid baun, melen kena maulud enak baun. Salik baun no melut, salik baun ya. Ingat melut ya dengan jogang kena lamu melut. Niki maulid baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembali yang perayaan maulid baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di narak lain sengak tiang pengusaha miliki cinta kangen tunah ojo baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tersebut di dalam berjanji Nabi besar Fatuba liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa mahna. Sungguh berbahagia tiba dengan berdoa hasrat kagum cinta mengagungkan hormat ojo kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh berbahagia terhadap orang yang memiliki hasrat cinta, hasrat menghormati kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampunan dan berbahasa maulid Nabi bid'ah di luar gawe si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan siapa yang pertama merayakan maulid Nabi
Nabi sendiri pertama rayain maulid. Saya Nabi bahasa dalam hadis anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ila an shaumi yaumil isnain. Dasida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketentuan si sopo sahabat tentang puasa jelo Senin. Nabi manik Nabi dzalika yaumun wulidtu bihi wa ba'atsu bihi aw unzila alayya bihi. Oh jelo Senin ia tahu ke kelahiran manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jelo Senin ia tahu keangkat jari Nabi. Jelo Senin ia tahu keturunan kitab Al-Quran. Ojo aku manik dasida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jari niki Nabi ya sak pertama rayain maulid ngisi puasa. Puasa jelo Senin Nabi, sengak jelo Senin niki ia tahu nak kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelo Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Ya tahu kelahiran baginda Nabi. Elek tahun pil ni teparan. Tahun gajah. Kembe yang berteparan tahun gajah sengak dengan kelahiran Nabi niki tentara Abraha melin serang Ka'bah, menyerbu untuk merusak Ka'bah. Ia tahu kelahiran baginda Nabi besar Muhammad, non kelahiran Rasulullah sirnan tentara-tentara gajah niki. Raja Abraha beserta rombongan-rombongan tentara bis kalah si kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saking mulia syarat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aran mami Rasulullah niki Abdullah. Aran inan saya Siti Aminah niki aran ibunda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nini aran Abdul Muthalib. Di dalam kitab Subeda, kitab dengan Buddha bahwa Abdullah niki sayaran Wisnu Yasaran. Nabi kenal Wisnu Yas niki kenal hamba Tuhan. Dalam bahasa Arab dikenal dengan nama Abdullah. Abdul artinya hamba Allah, hamba Allah. Laman ina Rasulullah sayaran di kitab nikah ya aran Subadi. Nabi kenal Subadi wanita yang dipercayai. Lamun dalam bahasa Arab ya teparan Aminah, wanita yang dipercayai. Ya aran ina kacamamin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking mulia syarat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala berselawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi manik Allah Subhanahu wa taala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Niki manik dasida Allah Subhanahu wa taala. Allah, innallaha wa malaikatahu, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya yusalluna 'alan nabi, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, dengan seaku diri beriman ajak Nabi, aku diri beriman, sallu alaihi wasallimu taslima. Ada pada baca salawat ajak Nabi, pada doa Nabi, wasallimu taslima. Niki kembe yang bersalawat ajak baginda Nabi besar Muhammad. Sengak sak niki adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Enggak perintah Allah sak langsung Allah bersalawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah taala suruh pajak sembahyang, Allah taala sembahyang ngatende.
Ente Allah Ta'ala suruh panjang berzakat, Allah Ta'ala berzakat nggak pandai. Allah Ta'ala suruh panjang haji, Allah Ta'ala haji pandai. Lalu Allah Ta'ala suruh panjang berselawat, Allah Ta'ala berselawat dulu, ia pun bersuruh aja panjang. Niki saking mulia saran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pun bahasan Sayyidatina Aisyah, man ahabban nabiyya alaihi salam aktsara minas sholati alaihi. Saya cinta aja Nabi sallallahu alaihi wasallam, niscaya dengan senuk luwe entan ucap selawat aja baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa samaratuhum al-musulu ila syafa'atihi. Nabi mau berselawat aja baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-wusulu ila syafa'atihi. Tiap perunggu sami yang pulih syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki mau tersyafaat, syafaat niki Nabi pertolongan langan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam era jelo kiamat. Enggak Nabi saat icanin sida-sida Allah subhanahu wa ta'ala untuk mensyafaati umat saya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sahbatihi fil jannah, era di dalam surga tiang menunggu sami ya rapat dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ampun tersebut di dalam berjanji niki Nabi besar al jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallimu wa yubarik alaih. Ambasa di dalam berjanji al jannatu wa na'imuha, sesungguhnya surga kanca nikmat-nikmat surga niki sa'dun adalah suatu keberuntungan. Ya jari upah tiba saya upah tiba dengan senantiasa berselawat aja baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surga jadi balasan dengan berselawat aja baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga sebutan niki Nabi basana Nabi sallallahu alaihi wasallam atani Jibril. Di suatu waktu aku terdatangan si malaikat Jibril bahasa Nabi. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, la yusalli alaika ahadun. Dinara dengan berselawat di pelunggung ya Rasulullah illa shalla alaihi sab'una alfa malakin. Kecuali dengan senuh yang terdoaan isi 70.000 malaikat. No. Sekali berselawat ajak Nabi ya terdoaan isi 70.000 malaikat. Wa man shalla alaihi malaikah, sai terselawatan terdoaan isi malaikat kana min ahlil jannah. Oh dengan senuh lemak ya jadi penduduk surga. Nu balasan dengan berselawat pada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu penerus dari binaan aran Nabi Muhammad. Saya binaan aran Muhammad. Oh dua versi niki. Sapinaan aran Muhammad pertama ina aran Siti Aminah. Le dalam berjanji tersebutan wa utiyat ummuhu bil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah. Le sopo malam deminya ke masare ina Rasulullah Sayyidatina Aminah niki terdatangan si sopo suara Nabi bahasa suara niki innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah. Sesungguhnya engkau wahai Aminah telah mengandung sopo dengan yang akan menjadi penghulu sekalian manusia jagat raya niki.
wa khairil bariyah, dari dengan yang akan menjadi sebaik-baik manusia, sebaik-baik makhluk. Ya basan suku suara ini datang langan Allah Subhanahu wa taala bara ina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sammihi idza wadatihi Muhammadan li'annahu satuhmad uhbah. Lemak lamu muah lahiran kanan senin ya Aminah aranan isi aran Muhammad. Sengak lemak kanan senin yang jari dengan sa terpuji. Niki basan suara sadatang ojok ina Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakadua nasai nini seorang Abdul Muthalib. Wa summiya bihi nabiyyana sallallahu alaihi wasallam bi ilhamin li jaddihi minallah taala. Saya aran Nabi Muhammad nini seorang Abdullah ilhami sida-sida Allah Subhanahu wa taala aranan lemak bayin namun lahir dengan nama Muhammad. Sehingga Abdul Muthalib nini Rasulullah niki wa aulama wa aqama wa sammahu Muhammadan wa akrama maswah basar di dalam berjanji. Lema Abdul Muthalib lamun wa lahir wa bayine lema aran Muhammad. Ya ampun ngadaan walimah Abdul Muthalib, jamuan makan terhadap tamu-tamu undangan. Sengak memuliakan derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikilah ruang peristiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tiang selaku panjang, selaku umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun terlewah serminan dituah serius luar Rasulullah lagu kembe tetap terpercaya aja baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya lema dengan saya mau rasa telaga Al-Kautsar, telaga Rasulullah niki saya dengan sa amanu bi basar Rasulullah. Dengan sa beriman ajab aku walam yarawni lagu deknuwah jita aku. Nikilah dengan sa mau rasa telaga Al-Kautsar. Cara cerita niki telaga Al-Kautsar niki lamun ta'inam sekali setaguk dek ya akan bedak-bedak selama-lama. To lagu surga lema tahu saran telaga Al-Kautsar. Tiap pelunggusan lema demen subur ele kubur yakhruju min kuburihim atasan, dalam keadaan haus bedak. Saya dengan tenginan malaikat Mikail ya sak dengan tenginam untuk saya untuk dengan sak senantiasa bersalawat aja baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih niki kesempatan mumpung bersama sirup sila kang ngiring untuk senantiasa memperbaiki diri, terus memperbanyak selawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga lamun sering mengucap salawat lema itu dalam surga tiap penghuni dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wantak niki sampun atur tiang kurang lebihnya tiang munas ampura lamun nara kata-kata sa kurang berkenan ele pakayunan pelungguh senamian tiang munas ampura. Akhirul kalam wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.